mangke saran-saran panjenengan kladosi panjenengan ing pelaksanaan ibadah haji. Terus mangke kloter menika wonten ketua kloter wonten pembimbingipun ingkang saking kloter Pak Haji Busairi nggih. Kados rata-rata sampun sami tepang nggih. Namun piyambakipun izin amargi ing dinten menika wonten rapat wonten Donujan Solo. Keranten piyambakipun inggih kasih haji wonten Kabupaten Pekalongan. Lajeng ingkang saking tenaga kesehatan niku wonten Ibu Dr. Nadia Rahmaningrum, Dr. Nadia Aceh Timur yen tonipun nggih. Niku leresan nggih kados wonten dinas boten saged nderekaken wonten kegiatan injing punika izin dhateng Yai ugi panjenengan sami. Ingkang kalihipun kesehatan niku Pak Sisworo niku saking Puskesmas Belik Pemalang, ugi Mas Aziz Wibowo saking RSUD Medan dalemipun Batang. Niku perangkat kloteripun niku. Lah ingkang saking petugas haji daerah ingkang saking Ibu Bupati, petugas saking Ibu Bupati niku wonten Pak Ruben wonten ing pelayanan umum. Lajeng Pak Kiai Muhtarom, nggih, Pak Kiai Muhtarom saking Salabrojo ingkang pembimbing ibadah. Tenaga kesehatanipun ingkang PAD Pak Haji Muhammad Burhanuddin nggih, atau Pak Burhan, Mantri Burhan nggih, wong ingkang biasa nate ngelamke putra-putrane niku Pak Haji Burhan kiringan alit nggih. Menika mangke ingkang berdelapan kados panjenengan ingkang temtunipun mangke ndereke arahan saking para yai, utaminipun Yai Syekhul Bari ingkang minangka ketua rombongan setunggal nggih. Ketua rombonganipun mangke Yai Syekhul Bari, Yai Bilal Rusyad, Yai Fauzan saking Banjarjo nggih. Lajeng Yai Tajuddin saking Kranji, Pak Haji Mustaqim nggih saking Kemenak nggih. Beliau juga pernah jadi petugas. Kemudian Yai Ibnu Soleh dari Nusa Madinah Wirotiso, Pak Supadi nggih saking Romatul Rumah, akhir terus Pak Mas Salahuddin saking Al Abdul. Mekaten rumiyin perkenalan singkat nami mau Indro nggih Bu. Indro nggih mangke insyaallah kula nggih berupaya mangke saged ngapalaken bapak-bapak ibu-ibu nggih. Sanipun salam hafal. Gayane. Nek kula sing boten jenengan ingkang Pak Indro niku nggih. Nah, mengke menawi kesaken menapa monggo dipunjangke mawon nggih boten usah isin-isin. Kula menika teng mriki sipatipun pelayan panjenengan sami nggih. Mangke tentunipun nggih kalih kerja koordinasi kalian ketua rombongan, ketua regu ingkang secara psikologi niku mesti langkung saged kalih panjenengan sami wonten ing regunipun piyambak-piyambak. Mekaten ibu-ibu, bapak-bapak sedaya ingkang kawula hormati, kawula akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Matur nuwun bapak-bapak ibu sedaya. Insyaallah kloter kawan dosa niki budal saking pendopo kabupaten sekitar jam 12:30. Tetapi mulai masuk undangan nangke 10:30. Jadi berarti jenengan saking griya upacara nang omah jam 09:30 napa-napa langsung bidal iki. Yang jamaah biasa, yang bukan karu bebas mau nderek ten pendopone saged mlebu ning bis sisan goleki rombongannya masing-masing. Rombongan siji mlebu bis siji, loro, telu lah tekane 8. Perjalanan dari Kabupaten Pekalongan menuju Solo 12:30 diharapkan sudah bisa keluar dari kabupaten. Nanti transit satu kali di rest area Ungaran kurang lebih setengah jam. Kemudian meneruskan perjalanan langsung Solo di
di rumah makan Taman Sari. Sehingga diperkirakan subuh dan sarapan pagi di rumah makan Taman Sari. Dikasih waktu mulai 4:30 sampai 5:30, 1 jam. Nanti 5:30 mulai berjalan menuju ke asrama. Karena kita masuk asrama berubah, yang semula jam 8 diajukan jam 6 masuk asrama haji. Mangke ten asrama haji ono pertemuan ketua rombongan dengan ketua regu, lalu pertemuan jamaah pembagian paspor dan living cost. Nembe teko biasanya dikai bekal kesehatan, masker dan sebagainya. Makanya kalau dari sananya tidak ada tas, supaya tas kita ada ruang untuk jadikan satu, jadi orang ribet kakean kawan, ono nyangke, ono gendong. Jadi supaya praktis, karena nanti tas yang diperbolehkan masuk adalah yang dari pesawat, yaitu tas paspor dan tas tentengan, istilahnya koper tentengan. Kalau toh ada tas tambahan, kalau memang tahun kemarin memang dikasih kantong isinya obat-obatan, tidak apa-apa, memang dari sananya yang ngasih. Dan itu semua kalau tas koper saya kena Bekasi, nanti kalau itu di bawah jok, pokoknya orang nang jalan. Kita akan terbang kurang lebih jam 2:30 malam. Berarti engko nang kono sedina ditambah tengah wengi sampai jam 12, sudah siap-siap jam 12 malam, siap-siap turun dari gedung Mekah atau Madinah tempat kita tinggal, tidur, menuju ruang Musdalifah untuk pemeriksaan barang. Kumpul, nanti upacara sebentar, kemudian kita akan diberangkatkan ke bandara, masuk ke pesawat. Biasanya rombongan 1, 2, 3, 4 lewat pintu depan, 4, 5, 6, 7, 8, 5, 6, 7, 8 lewat pintu tengah, supaya ora terjadi simpangan. Mereka nggawa tentengan simpangan sing mburi paring arep, sing arep paring mburi. Nah, kredit, maka masuknya diatur sedemikian rupa. Kursi itu biasanya paling tidak 8 baris, 8 nomor, kadang 9, ya sering 8. Kalau 8 berarti 2, 1, 2 monogang, lalu 4, 5, 6, yang tengah 4 orang. Kalau jalan maneh kemudian yang sebelah kiri 2, berarti 7, 8. Nah, kalau nanti terjadi suami istri tidak gandengan, misalnya sing wedok atau sing lanang nomor 8 nang baris 1, bedanya nomor 9, berarti nang mburi. Ora usah nangis kebu, mesti sak pesawat. Engko gampang nangis normal jalan ijolan. Ora apa-apa disewa pesawate. Jadi ojo geger ribut untuk orang jalan-jalan. Itu yang perlu kami sampaikan. Kalau kita terbang jam 10:30, tak perkirake 10:30 waktu Arab Saudi sudah mendarat di Bandara Madinah. 10:30 berarti sholat hanya sekali di pesawat, sholat subuh. Nek sing ngisor wis duwe wudu monggo sholat, sing urung duwe wudu ya tetep sholat, jenenge lihurmatil waktu krana ora sesuci. Nggo ngodoni baleni. Nah,
nek nang bandara 3 jam, setengah 11 ditambah piro? 3 jam berarti jam setengah 1 atau jam 1 setengah 2 paling tidak sudah sampai di hotel. Nah, kalau sampai di hotel, sholat zuhurnya sementara di kamar atau di hotel, ngurus-ngurus koper dan sebagainya, baru ke masjid asar. Tapi saya harap Mas Ketua Kloter daftarnya di maghrib. Jadi ben oleh bonus siji. Langsung asar karena belum selesai, belum lama, jadi daftarnya asar apa maghrib. Nah, itu hari Selasa. Berarti nek 40 enteke Selasane meneh, Selasa pendak. Selasa kan 8 dino, ping 5. Berarti 40, berarti habisnya Selasa asar. Kalau kita dihitung maghrib, nanti habisnya asar. Nah, asar. Nek mangkate lebar itu berarti oleh bonus mana ke maghrib. Nah, kalau kita meninggalkan Madinah habis maghrib sekitar jam 6, jam 7, maka akan sampai di Hotel Mekah sekitar jam 12, jam 1 malam. Nah, tinggal nanti kesepakatan. Kalau kita ingin cepat, begitu sampai di Mekah, jadi nang jalan palang buka turu, orang usah mikir koper. Tapi kita siap-siap, istirahat sebentar, buang air kecil, lalu kita berangkat ke masjid untuk melaksanakan tawaf dan sa'i ibadah umroh. Baru sopong ini berturut-turut. Karena kalau masih jam 12, jam 1 masih memungkinkan sampai dengan subuh selesai. Tapi nek mengko bae setengah 3 Pak subuh wis kan. Nanti subuh urung selesai bubar. Kalau mau mundur ya mundur sekalian, isu jam 6 bar subuhan nembe mangan. Tapi nek pingin cepet selesai, sing sehat-sehat, kita sepakati berangkatnya dari hotel menuju ke Ka'bah Masjidil Haram antara jam 1 jam 2 malam nggak apa-apa. Koper kobar umroh rampung ibadah selesai, nembe ngurus koper ora bakal ilang cepate. Mergo kadang jenengan koper jam 1, kadang jam 3 setengah 4 nembe ketemu kopere wis saya. Udah kisi karena kadang-kadang koper sampean misalnya nang lantai 5, kopernya cok blandrang nang lantai 6, cok nang lantai 7, golek ya wis iso tekan mendhuwur diwarini. Oleh karenanya koper ngurusin nanti setelah ibadah selesai. Oleh karena itu ada salin yang dipersiapkan gawe salin sing nang tas tenteng sehingga ora keron karo koper. Jadi misalnya kok baru umroh rampung Pak salin sarung, Pak salin klambi, Pak salin apa sing nang tas tenteng wis ono. Aduh kalau itu nang koper kabeh sampean ihraman terus, koper urung ketemu kan loro kabeh. Jadi harus dibagi sedemikian rupa. Itu satu. Jadi harap diperhatikan. Nah, dari hotel di Mekah itu berada di wilayah Misfalah. Nanti kalau naik bis diperhatikan nomor bis. Karena beda-beda, misalnya Misfalah nomor 4, Jarwal nomor 3, Mbak Hukmah nomor 5 misalnya, terus Mabaji nomor 6. Ya kalau kita nomornya berapa? Misfalah 4, ya saya dicobain nomor 4 terus. Betul nomor Pak Ibi nomor 5 walaupun ono merah putih jurusannya.
Wong sing nomor 4 ning Kajen sampean nombake nomor 5 jurusan Pira Desa. Ya akhirnya kegawane Pira Desa. Bojo Pira Desa bis nomor 5, sampean bis nomor 4. Jadi harus diperhatikan bisnya. Di sana terminal itu memang ada 2, terminal besar untuk jamaah Indonesia, satu di depan terowongan sebelah kanannya Maulid Nabi, yang satunya lagi di daerah Sip Amir, kalau dulu dikenalnya depan Pasar Seng, Pasar Seng itu Bas, atau jalan arah ke Makla, ke Makom Makbaroh Makla, itu lewat terminal. Nah, dari terminal ke Masjidil Haram ini kurang lebih setengah kilo jalan kaki. Yang harus diperhatikan memang kalau dari terminal itu kalau masuk ke masjid lewat halaman sa'i, mas'ad istilahnya. Jadi lewat belakang. Sehingga ada 2 pilihan. Taruhlah ini sana sofa, sana marwah, sama lewat ngarep iki. Lek mlebu lawang iki sampean nerjang wong sa'i. Nerjang wong sa'i sehingga kadang-kadang harus ngenteni nawan napa rombongan pecah. Maka ada 2 alternatif, lewat belakang marwah muter mlebu kono. Cuma nek mlebu kono kakean nikang niku rawan laleh. Maka sing enak lewat sampingnya sofa. Mau sampe nang pinggirane gedung jenenge kerajaan, istana kerajaan Jabal Mubes sing biyen Nabi Adam donga Nabi Adam, Nabi Ibrahim munggah donga undang-undang sampeyan iki kena dulu. Lewat samping saged mangke akan masuk. Nah, masuk dari pintu situ konsekuensinya sedikit akan sebagai ini ada asap lompong rene maka saya sama Kebukono tembusnya sebelah ini hajar asmat sini sehingga begitu masuk masjid harus belok kanan sedikit untuk supaya bisa setar karena setarnya harus lurus. Mulai ini mulai di kono karena itu kono aneh maka harus menepi dulu atau mau kita untuk abado untuk bisa utara bisa maka harus sedikit dulu melipir. Kalau jangan mau itu di kono juga akan muter nanti utara gratis. Jadi harus melipir sedikit. Ini kerepotan apa kesulitan atau orang penting kalau lewat pintu belakang. Nah, kalau pintunya depan enak, langsung lempengnya sakitnya diamani sehingga langsung betul sini odot lewat. Itu yang harus diperhatikan dari rombongan manapun kalau ke masjid, maka yang pertama harus memperhatikan bersama-sama. Monggo, iki wis contoh kabeh sing Pak sudah melu. Anggap saja ini terminal bis ya. Anggap saja ini terminal bis. Medun dengan bis
Nah, sing jenenge bis kadangkala kapasitasnya 50 kadang lebih. Sehingga satu rombongan nek numpak bis di hotel ora kelewat ora bareng satu bis ya ora usah geger. Lewat mburine, melu bis mburine. Lah sing rumangsa nang ngarep nek janjian Pak bareng ya medhun ning bis ngenteni. Ojo medhun terus ngono, padahal janjian Pak bareng kok sing mburi dengo tambah. Jadi tinggal kesepakatan. Misalnya Anadia mungkin nanti kita akan bagi, karena kalau harus semua 200 orang coro wong baris mungkin sandodoan juga beresiko, mungkin akan kita bagi 2, satu di bawah komando Pak Bilal, saya satu Mas Bilal satu, dan nanti yang dari Mas Bilal rombongan mana, begitu juga dari Al-Abror, Nusa Madinah maupun Rahmatul Rumah itu idealnya kalau tidak ingin berat ya dibagi dua rombongan. Artinya kalau sudah misalnya 170 wis 70 ya wis bisa jalan, tapi nek kudu ngenteni kabeh tekane 100 200 wong jam 6 kon kumpul, jam setengah 7 nembe kumpul sih teko aku Pak Nguyuh sing iki ora duwe wudu ngenteni nguyuh karo wudu sak jam dhewe, sehingga tawaf pertama itu yang mestinya 2 jam selesai akan kita tempuh 5 jam bahkan kadang lebih, karena dengan proses nunggu karo macam-macam ini. Mula bolak-balik saya sampaikan modal utama ibadah haji sabar digawa kabeh. Nek sanggup kurang ora kaya iki, tapi nek sabar ojo. Pun ngeten mawon sekedar tambahan karena kita pertemuan hanya tinggal sekarang. Ya tidak kalah pentingnya saya tambahkan nanti di Madinah. Begitu sampai di hotel, misalnya nanti kita hitung maghrib, tapi asar kita sudah di hotel. Kalau mau ke masjid, tulung juga nunggu walaupun jenengan hotelnya nang ngarep perlu, tapi sebaiknya nunggu rombongan. Karena nanti oleh ketua rombongan atau pembimbing akan dijelaskan di hotelnya jenenge iki, nomor iki, tondone iki. Masuk pintu gerbang pertama nomor 17, nomor 15, nomor 16 itu dieling-eling, karena begitu masuk ke area masjid nanti akan petal lanang dhewe wedok dhewe. Nah, tempat janji kumpule di mana kalau pulang? Oh, kumpule nang kene. Nah, sehingga engko sing lanang bali lengen bojone nang kene. Tapi nek ora dijelaske engko derangsa. Karena kalau kita sudah masuk ke masjid, toko-toko ini 1.400 putih podo kabeh mesti bumi. Jadi untuk pertama ya di luar, sale asar nang jamaah nang jopo, maghrib lebu siti, isok karo ngenal lapangan. Kalau sudah hafal baru sampean besok Pak Mangkan Bise, Pak Ngeri, Pak Opo wis bebas. Mergo iso mulih. Yang penting sandal jangan sampai hilang. Nah, di sana akan ada rak-rak seperti itu. Kalau di luar raknya besar seperti itu, ada nomornya. Setiap sore rak niku ana nomore 10, 20, 30. Tinggal sampean salahe nang rak nomor piro. Ini ada tapi di belakang di luar masjid. Kalau di dalam masjid di sebelah koko ngeten mangkene ana rak, tapi putih. Hanya 1, 2, 3 tingkat mawon. Kadang ora itu nomor. Niku nggih ana nomere. Kok ya ana maneh, kok kono ana maneh. Jadi sebaiknya jenengan bawa sandal, nanti jenengan jamaah kira-kira rak.
sandal seleki sampeyan sandunge utawa adoh sithik ngiling-ngiling sehingga rampung sampeyan sandal ora gitu. Tapi nek soleh nang kono ngiling-ngiling mau nomor piro? Alah. Sampeyan sandale kering sembayange dhuwur. Niki riskan sikile. Ya ten, ampun. Sekedar penjelasan ono sempat takon. Nah ora ya wis ayo bareng-bareng anggap saja ini adalah napa? Terminal. Kita berjalan menuju ke Masjidil Haram. Iya nyeker. Ayo nyeker. Tahu kemana? Pendapat kemana itu? Asalnya balik